Khualsaram kum ummi dawtmi nulepa ulenau hna nan dam cio hna maw? Leng Cungtlang channel in lunglawm in kan i don hna. October na 18 zanlei thawng chimnak cu kan ot ṭhan cang lai. Kan chim dingmi tlangtar cheukhat hna cu NUG Pi Su Wanci Dr. Liam Hmung Sukhong cu ramkip le Myanmar ram Federal Democracy kong ceihmainak ngeih dingah South Korea ah a phan. Hakha khuapi ah ummi suhpawng zung cu a kaang. Dubai le Oman ah phungning loin puaisa nih an kuatmi Myanmar nu tampi harnak an tong. Ralhrang nih tuah an timhmi 2023 thimnak cu a zeitihmanh in a tlam a tling lai lo tiah KNU nih a chimmi le a dang ramchung i a cangmi kahdohnak kong he pehtlai in thawngthar kan theih khawh tawk ka rak chim lai. Thawngchimnak lei kan luh hlan ah kan YouTube te zong subscribe na kan tuah piak rih lo a si ahcun subscribe rak kan tuah piak ve ding in kan i nawl hna. Thawngchimnak lei kan lut hna lai. Chin ramkulh kong ka rak chimh hmasa lai. Hakha khuapi ah ummi suhpawng zung cu a kaang. Chin ramkulh Hakha khualipi Hakha ummi suhpawng zung cu October na 18 zinglei suimilam pakhat hrawngah hriamngan le hriamhme thawng a than hnu ah a kaang. Zan suimilam pakhat hrawngah meithal le hriamngan thawng cu a thang. Kaphnih karlak ah kahdohnak a chuak i a si ṭheo lai. An hriamngan thawng cu kan inn zong a tlerh dih. Cun caan tlawmpal ah Suhpawng zungpi cu a kaang thluahmah tiah khuami pakhat nih cun Chin World ah a chim. Suhpawng zung inn cu tam nawn a kangh caah thilri a sungmi a tam ngai lai tiah zung he aa naihniammi nih cun an chim. Hakha khua ah ummi Suhpawng zung ah hin fimcawnnak zung, minung zohfelnak zung, peng uknak zung, peng palik zung le peng sipin zung hna i fonhnak zungpi a si. A luancia October na 15 zongah khan Hakha Thar sang ah ummi pengkomh mitat zung cu a rak kaang i mitat motor pahnih zong a rak kaang chih tiah theih a si. NUG Pi Thong Suh Wanci Dr. Liam Hmung Sakhong cu ramkip le Myanmar ram Federal Democracy kong ceihmainak ngeih dingah South Korea ah a phan. NUG cozah i ramkomh Federal Wanci Dr. Liam Hmung Sakhong cu tuni October na 18 ni ah South Korea a phan tiah Representative Office Korea nih cun a langhter. October na 21 ni ah Asia Center Seoul National University ah tuah dingmi Federal Democracy kong ceihmainak ah a hleikhun in sawmmi a si tiah theih a si. Dr. Liam Hmung Sakhong hi South Korea ah zarhkhat hrawng a caam lai i South Korea cozah, South Korea ram chung zatlang phu le South Korea ram i a phanmi chimmi hna he tonnak zong an ngei lai tiah theih a si. Ralhrang nih tuah an timhmi 2023 thimnak cu a zeitihmanh in a tlam a tling lai lo tiah KNU nih cun a chim. Ralhrang hna nih ramkhel lei in chuahnak lam kawl in 2023 ah tuah an timhmi thimnak cu a zeitihmanh in a tlam a tling kho lai lo tiah KNU lei i chimphuannak nawl a ngeitu Padu Saw Tawni nih cun a chim. Myanmar ram hi tluk a buai cuahmah lio ah thimnak kan tuah lai timi hi cu thil a si khomi a si lo. Ralhrang hna nih cun minung pakhat an hmuh zongah pahnih an hmuh zongah a si khawh chungin thimnak cu an tuah ve lai nain a phichuak taktak cu zei ngaingai a si lai lo. Ramkhat thimnak tuah ding ah hin hi tluk a buai ahcun a ngah hrimhrim lomi thil a si. Mah chuahnak lam an kawl sawhsawh bia a si ko, tiah KNU i chimphuannak nawl a ngeitu nih cun a chim hi a si. Kamkhat lei ah thimnak kongah KNU nih a doh lawng si loin Kawlram pumpi tampi hna nih dohkalh ve hrimhrim in ramdang zong nih theihpinak zeihmanh a ngei lai lo i ramkhel lei in chuahnak lam a ngei hlei lai lo tiah KNU chimphuannak nawl a ngeitu nih cun a chimchap. Dubai le Oman ah phungning loin puaisa nih an kuatmi Myanmar nu tampi harnak an tong. Dubai le Oman ram lei ah sinum rian ṭuan ding in a kalmi Myanmar rammi tampi cu puaisa hna nih hlen ruang le ṭuanvo lak duh lo ruangah mi tampi harnak an tong i a khaan chungah hrenh khumh, tukvelh, rawlkhim tein pek lo, rian tam tuk ṭuanter le zawt tik zongah sii-ai thlopbilnak nawl pek lo ti bantuk harnak an tong tiah harnak a tong vemi Myanmar rammi nu pakhat nih a chim. Oman khua sinum rian ṭuan dingin a phanmi Myanmar ramnu Mah Suh Suh Win cu a rian ṭuannak inn ngeitu nih a khaan chungah a hrenh khumh lengah a taksa hna dukviar in a tukvelh a tong i Sii-ai thlopbulnak nawl zong a pe lo tiah thawng theih a si. Hitin Oman ram ah a kuatu puaisai hi Sutu Aung a si i Kawlram lei kil ṭhan duh ahcun minthutnak an rak tuahmi ningin kum hnih a tlinh lo caah kir a ngah lo i kir a si ahcun AED 14,000 Kawlram phaisa in ting 200 le ting 30 tluk hrawng pek a si hlei ah Puaisa a simi Sutu Aung caah puaisa man hna zong pek a hau lai tiah theih a si. Mah puaisa pa nih hin kuatmi chungin harnak a tongmi hna hi Oman ram ah minung 12, Dubai ram ah minung 16 an si tiah theih a si. Puaisa mah Lin Nain zong nih Dubai ah nan kal lai tiah a hlen hna i mah thil Mah Tiri Win Sui le mah Sanzaci Win le a naunu hna cu Oman ram ah a kuat hna. Hitin Dubai kalnak ding caah hin minung pakhat ah Kawlram phaisa tinghra cio an dih tiah theih a si. An rian ṭuandan zong hi zinglei suimilam 4 le a cheu in an thokter hna i Nitlak tiang din loin an ṭuanter hna lengah rawl zong nikhat ah vikhat lawng an pek hna. Zan suimilam 12 lawngah an dinhter hna tiah harnak a tongtu chungkhar hna nih Yangkung Khatit Media ah an chim. Puaisa Mah Lin Lin Nan nih cun harnak a tongmi hna i an chung le cu kan hmanthlak online ah nan hman a si ahcun taza kan i cuai hna lai i nan fale Kawlram kilter ṭhan nan duh ahcun ting zahnih nan liam a herh tiah a tlerhkhonh ve hna tiah theih a si. Munyua Mandalay lampi ah pa pahnih an rak i citmi cycle cu motor pakhat nih a pah hna caah an pahnih ningin an thi. Sagaing ramṭhen Munyua Mandalay lampi cungah pa pahnih nih an rak i citmi cycle pakhat cu motor pakhat nih a ṭaih caah an pahnih ningin an thi tiah theih a si. Tuni October na 18 zinglei suimilam 7 le minute 45 hrawngah Mungyua Mandalay lampi cung i ummi Nemece khua Nemece hleipawng i ummi Neyuman zudawr hmaiah minung pahnih hna a rak i philh i a rak i citmi cycle pakhat cu motor pakhat nih a ṭaih caah mah motor mongtu pa cu chikkhat a dir i a zoh hna hnuah Motor in cun a lanhtak hna i Mungyua lei ah motor cu a mawngh thluahmah tiah Mungyua thawngzamhtu phu sin cun theih a si. Hliam a pumi pa pahnih hna cu sizung OPD ah an kalpi hna i an thaw um ti lo caah khuaiseh khaan ah an kalpi ṭhan hna tiah Myanmar ram mi bawmchantu phu Mungyua hna nih cun an langhter. Mimua ralhrang pawl bomb puahhnawh an tong i minung pariat an thi. Sagaing ramṭhen Mimu peng chungah ralhrang motor in rallam a siarmi le ke in rallam a siarmi hna cu bomb puahhnawh an ton caah ralhrang minung pariat an thi tiah Ngiang peng CDSOM sin cun theih a si. October ni 17 zanlei suimilam 1 le minute 40 hrawngah ralhrang ṭapmah 33 in motor 10 hrawng cu rallam an sial i Nibecun khua le Pio khua kar an phak ah CDSOM phu le ṭangṭi phu fonh hna nih bomb an puah hnawh hna caah ralhrang motor pakhat a rawk i panga an thih lengah tam ngai hliam an pu tiah theih an si. Cu pinah October ni 17 ni ṭhiamṭhiam zanlei suimilam 2 le minute 40 ah Mimu khua chungah Bomb thenhhlimh ding i ke in rallam a sialmi ralhrang minung pakua hna cu Kaimphia Zayat an phak ah bomb lungli phir in an puahhnawh ṭhan hna caah minung pahnih an thi tiah theih a si. Cutin kahdohnak cu Myong peng sung i mipi hriamtlai thu phu CDSOM, Black Angel Defense Force, MMU, Mimu Civil Revolution Force, CRF, Mimu People Defense Force, MMU PDF le ṭangṭi phu fonh hna an si tiah theih a si. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Sibu peng chungah ralhrang hna a phortu mizaw phortu mawṭaw cu October ni 15 zanlei suimilam 2 le minute 28 ah bomb puah hnawh a ton ve caah ralhrang minung pahnih an thi tiah theih a si. Hi mawṭaw hi Suibu Defense Force SBDF, Suibu Wildlife Special Task Force le Suimin ta phu hna i bawm in bomb lungli in an puah hnawh hna a si tiah SBDF phu sin in cun theih a si. Tawngmin khua i CDM sianginn cachimtu pa cu sac ralhrang pawl nih a hngawng tan riangmang in a lu cu sianginn kutka ah an tar pinah a thilri pawl zong an lakpiak. Magway ramṭhen Pohpeng Tawngmin khua CDM sianginn cachimtu a simi U Saw Htun Mu cu sac ralhrang pawl nih nizan October ni 17 ni ah an thah i a hngawng cu an tan i a lu cu sianginn kutka ah an tar pinah a kutdong hrolh le a suimilam hna zong an lakpiak hna tiah tualchung mi sin cun theih a si. Nizan October ni 17 zinglei sang ah sac ralhrang pawl cu Tawngmit khua ah hin lut in hi bantuk in CDM sayapa an thah hi a si. Amah hi kum 40 le kum 5 a si cang i a nupi le a fapa pakhat te a kaltak hna tiah theih a si. Sac ralhrang pawl nih hin hramhram in tlaih in an thah hi a si. Khuapawng ah an hmuh i an tlaih i an tuah hramhram hi a si. Khua zong mei in an khangh caah a ciam. A fapa pakhat te lawng a ngeimi a si. A lu an tan pinah a kut le a ke zong an tan dih. Sianginn hna zong cu mei in an khangh ta tiah Pohpeng tualchungmi pakhat nih cun a chim. Kankaw ah ralhrang Pyisawṭhi le YDF karlak ah kahdohnak a chuak i ralhrang lei in minung pariat an thi. Magway ramṭhen Kankaw peng chaklei ah rallam a sialmi ralhrang Khamaya 50 le Pyisawṭhi ṭangṭi phufonh hna cu YDF Battalion pakhat, Battalion pahnih, Battalion pathum hna nih nizan October ni 17 ni ah an kah hna i kaphnih karlak ah kahdohnak fak ngaingai in a chuah caah ralhrang lei in minung pariat an thi tiah YDF sin cun thawng theih a si. Ralhrang ralkap thazaang 150 tluk le YDF karlak ah kahdohnak vui-hnih tiang a chuak i ralhrang lei in minung pariat an thi. YDF lei in minung pahnih hliam an tuar ve tiah YDF nih cun tuni October ni 18 ni ah an langhter. Sakah Monywa motor lampi ah sac ralhrang pawl i citmi motor thluan cu vuili tiang bomb puah hnawh a tong i minung panga nak tlawm lo an thi. Sakan ramṭhen Sakan Monywa motor lampi cu zulh in Monywa lei ah a kalmi sac ralhrang pawl i citmi motor thluan cu tualchung mipi vengtu ralkap pawl nih nizan October ni 17 ni ah bomb vuili tiang an puah hnawh caah sac ralhrang lei in a tlawm bik minung panga an thi tiah theih a si. Chong-u in Monywa lei ah a rak chuakmi sac ralhrang motor pali cu nizan October ni 17 zanlei suimilam 12 hrawng ah tualchung mipi vengtu ralkap phu a simi Brick Hut Army BHR phu hna nih bomb lungthum in an puah hnawh hna i ralhrang lei in minung pahnih renglo an thi. Mah lawng si loin Minmu peng in Wenpi khua le Alakata khua karlak ah nizan October ni 17 zanlei suimilam 2 le minute 12 hrawng ah Sakan ah hrambunh in ummi ṭamah 33 in Mungya lei ah a rak kaimi sac ralhrang motor 11 hna cu People Army to Fight People Might Defense Force Minmu PKDF MMU Tawngta People Defense Force TTA PDF DBBF MMU ṭangṭi phu fonh hna nih Pideta lungli in an puah hnawh hna caah sac motor cu an khen i ralhrang lei in aa hliammi an tam caah mah aa hliammi pawl hna cu an thlopbul hna tiah PADF phu hna nih cun cathanh an chuah. Mah sac ralhrang pawl motor cu Chawng-U Monywa lampi cungah October ni 17 ni ṭhiamṭhiam zanlei suimilam 5 le minute 30 hrawngah BHA phu hna nih cun bomb lungrup in vuihnih tiang an puah hnawh hna caah sac ralhrang lei in minung pathumnak tam an thi tiah BHA phu hna nih cun an langhter. Kan thawng chimnak cu mah vial ka ngol rih lai. A dih dongh tiang a kan zoh i a kan ngaitu nan dihlak cungah lunglawmhnak tampi kan ngei. Lencung tlang channel dikam i tha kan pe zungzaltu nan dihlak cungah lunglawmhnak bia chim cawk lo kan ngei. Nan dihlak chun ṭha mang ṭha u. Kan kir ṭhan lai, kan run in chum tuah lai. Cungzing nu aw, kan dirpi law, kan hruai ṭhan law. Leng khat ṭhu vanva bang khin. Nuam thlai mai in kan leng ṭhan lai, kan tum a tlin te tik cun e. Kan kir ṭhan lai, kan run chum tu.